Var eða öryggi er notað til þess að slá út rafmagni þegar að álagið verður of mikið, þegar of mikill rafstraumur reynir að komast í gegn. Það til þess að koma í veg fyrir óhöpp og jafnvel eldsvoða. Það til tvær gerðir af vörum eða öryggjum, svokölluð brennivör. Þá bráðurnar þráður, þá reynir rafmagnið að troðast yfir grannan þráð og hann ákveðið stór eftir hvað það á að hleypa miklu í gegn. En þegar það reynir of mikið að hlaupa í gegn, þá hitnar þráðurinn og bráðnar. Og þar að leiðandi rofnar straumrásin og rafstraumurinn rofnar. Sjálfur eru þannig að það eru það takki sem bara slær út ef álagið verður of mikið og þá er þetta ýta takkanum inn aftur. Sjálfur eru algeng til dæmis í rafmagnstöflum í húsum.